tulung de Miling Malang rwchabmwng tabo Hore Krishna rwchabmwng bobo sikila sikili jerai khonai bura buri jotoni khugono rwchabmwng kaisa tabo tulung tulung hoko phayano orchestra picnic thangma jaga tongthopung panda rogo tulung tulung rwchabmwng korikhe gothokjaklaya lukurok tulung tulung rwchabmwng nanglaijao tongthopung panda rogo Fia tongthopung panda rogo rwchabjakmani rwchabmungni sur bai Hore Krishna rwchabjak thini tulung tulung tongthopung rwchabmungni sur naharei rwchablai mosalai tongmani mangfili rok social media Facebook ni bisingtei kasoi phakya tongthopmungo rwchabjakmani sur bai Hore Krishna rwchabjakai tongmani rok gothar Hore Krishna rwchabmung rogo tulung tulung rwchabmungni sur naharei rwchabai tongo hungke Thinango godal Hore Krishna rwchabnai rokni tonggurung rogle bobo haiyungno jora godal bai baksade lukurokni joto tonggurung shlaijakai tongma hai gothar Hore Krishna rwchabjak thani boda shlaijaka rwchabmungni sur rok Social media ni bisingte kasajak tei kaisa mangfili woke rwchabmungni sur nahare simiya kirtoni swnamjak naithok anginao kirtono chumani rino chumui Hore Krishna rwchabnai bodolno tei Hore Krishna rwchabmungni thaisa kokthai kwrei Miling Malang rwchabmung rwchabai Miling Malang rwchabmungno rwchabai tongmani mangfili kasoi phaikya social media ni bisingtino abo hai mangfili kasoi phaima bai sijak nukjak elam gonang lukurok Thinangni gogrokno wansugoi sumung tisalakha Hore Krishna gothar rwchabmung gose gothar wansugmung khakchangma surbai rwchabmung rwchabjagyakhe bwskangni godal jorani jerai khonai rokni wansugmung lokmung okara chakarano borom rima bobo hai surungmung tei wansugmung rok phaino hwnei Shabak shabak kumai tango